Díomh léir agus fáilte chuig má bhlog de héal don seachtain chuna sa deirfáid sin. Seachtain i mo héal trí Gaeilge nó As Gaeilge bhí mín si sin i gceart. Dír rinne mé mar grúig in ní ce agus tá grúig caiteach a gom muna féidir leat. I sin agáil ach ní caitham é caiteach an cuid is móda am mar bheochas agat más ag bhfuil grúig caiteach agat ach is pínsa tóna chun haíar na rá. An cuid is móda am nuair bhíonn tú ag irí gombeoh sé das agus chuann tú an cuid iirecht ann ag caitheamh le gá uair á agrú agus ag irí do grúig bheith álainn ní a bríonn sé dit. Agus an sin láchasú leniu bhfuiltá lána déanamh agam de an ná naléonnta nachhfuil tú géirí nó cum leat chunas a fecinn de grúig. Fecinn sé hálan. So sin cad a hála aniu, mar a dúras is fís é seo de a héal, well, seachtain im a héal, mar an cúis gur thosaigh mé an fís an seo ná. An seachtain seo ná mo láirtearma ón gláiste, so chuann siad reading week air, so seachtain léthireachta, seachtain na nílas gom láirtearma. Agus tá cúpla assignment a gom le thosnú ach don cuid is mó Tom just ag tógann an seachtain seo ag gcuirbhre se agus chun bula le cóide agus cúpla de mo chuid céir an focail ag gcuir sí seo an 5. Seo cean na cúisna eile go raibh i ggéirí na físeán seo thosú agus a dhéanamh níos rialta, mar níl golóir Gaeilge mo héal a hiile. So dúirt mé mo bud gréile bhí mé sin ag gceart más é gur d'éist féin duine díomh dé sin lei sin gramór pudcréile ach nílam tar éis ceann duine episodes a dhéanamh i bhád, so just ná dul ag fistriú é sin. But anyway, dúras ag ceann de episodes go raibh mé uignach agus ag bhreathúm mo chud Gaeilge ó a thosaigh mé an chláiste, so man bhfuil iscut Tám sa dara terma de mo dara bhlín i mo chéim sa chláiste, so tá ag déanamh stair ar an psicóíocht agus an béarla, so tá majoring psicóíocht agus minoring an béarla má déine sé sin cíal. Is rud at é mar tá tar éis mo héal i dtachas ar fád a dhéanamh trí Gaeilge roimh an chláiste. Tá aithne go mar sin agus is mála mé sin is rud atá go nádom. So nuair a thosaigh mé an chláiste bhí sé an at chun ar dús cumarsáid dhéanamh go rialta ní rilí le na mo chóscoileoirí ach le na múntóirí nó na lachtóirí bhí sé có at chun béarla a leirtló gach lá. Now bhí is ag tógant rang sa chéad bhliain rang Gaeilge ach níor chumad mé sús Tom ó fargach lum féin nóir cumad mé sús mar bhíos ag gá agna idir Gaeilge agus béarla cumad mar níor ógus ach in ann ceanháin dómh cumad. Bhí sa dhéanamh Gaeilge agus ag léirt Gaeilge le ceann de lachtóirí agus le a cóscoileoirí le gá uair sa seachtain, so bhí sé sin rud éigean ach inis nílam ag déanamh Gaeilge heile, so an tain am a bhíam in ann mo chud Gaeilge úsáid nó a labhairt ná nuair tám le má gá chalíní má gá chuirde má gá glúchharde mar deirfá agus déanamhfuid an chuid iirecht chun Gaeilge labhairt lena chéile mar tá cheann de chuirde ag déanamh Gaeilge ina cuasa in sa chéime bhfuil si a dhéanamh ach má cara eile níl siise
á dhéanamh tá si siúlam san ní déanann si Gaeilge sa choláiste. Déanann muid an chuid iirecht an Gaeilge labhairt lena chéile nar bhfuil muid le chéile agus goléicna agus rudí cosúla sin ach bhí mar ag labhairt faoi actually cúpla lá hin ar bhúla mar le chéile. Is rud dachar é chun an Gaeilge labhairt nuair a bhfuil béarla an sais reflex an céad reflex bhfuil agat mar dar nóig is béarla ar céadtanga ach tá Gaeilge congrach lei sin mar rinnemer stadéir agus dalamar é agus muid sa bhunscoil so agus muid anna óg. So tá muidna i dtaithí ar ag labhairt Gaeilge lena chéile ag labhairt Gaeilge go rialta ach ó an chláiste well ná an chláiste an manscoil a chríicnú bíon i bhfad níos lú Gaeilge labhairt acuin. Don cuid is mód in am ní leiríon muid lenar chláán. Trí Gaeilge níl mór an Gaeilge ag mo hiistí ach tá lán Gaeilge ag mugur tharagus bur fuór ach mar dúras hana just ní taimmuid chun é sin dhéanamh ar dús taimmuid dír chuig an bhéarla. Agus tá sé dachar orintá tú féin chur nual sais bíon balla ann ach ag rá é sin ar an lámh eile nuair a bhí ag labhairt le mo cóide trí Gaeilge orintanta bíon an balla sin ann ach just tain tú thar nó tain tú timpeall nó fáin tú focail nua nó slí difriúil chun rud éigean rá nó churann tú an béarla isteach. Ní rud dachar é ní rud fíorheachar é is rud frustrach é ach is féidir leat bog tríd é sin. Irínos. So nílam ag labhairt le tá an grín ag tacht amach wú thosaigh mé é seo agus bhí an grín amach and then cúig sé isteach. Scamal sláán. But actually ní féidir am aon rud eáil fiú le spéiclí. Tá tar éis an físeán nulas gom seo a thosú chun just níos mó Gaeilge labhairt agus tá dhéirí níos mó bhlaganna do ma héal a dhéanamh trí Gaeilge mar just bhreathníim mo chud Gaeilge agus ní bhíon mór an deise go mar doras í a labhairt. Ach rénos, so an plán don lá aniu ná má tá sé fethe chuna hain. Wow. Sin le a ladan lá chun is athir lei sin. Bhís ag irí éirigh 6 lua ach bhí is fós ag irí choisteach mar Tom mu 6 leinta sira agus bhí ag obair an déir seachtainna so bhí ag obair in é agus an saharann. So Dairigh mé ag an né ceapam and then inis Tom ag irí bhí ag irí an bhlog seo thosnú mar is bhlog a ggur an seachtantá ann agus tá tríd ag nóméid tafada agam Sean 5 just le riam a nummercha ní féidir lom mo ghab a dhúnadh. Freisin tá canal YouTube agam agus TikTok ag ggur leabhar Stephanie's leabharlan an tanamtá ar. Is dócha na taondíine atá ag féigeantar seo ná mo chóirde ach agus tá acu hena féin mar ní stoppa méid labhairt faoi ihar hain leabhar agus ihar dó má cúnta si ar lína inniu agus don cuid is mód an seachtain Tom ag irí físeán cosú leis an count seo dhéanamh so vlogs dhéanamh ach freisin Tom ag irí síos agus just sit down videos is é seo má láir terma ní riomh bíon an am seo gom mar má aim chlór an semester seo cac cóolc níl lá ar beag am saoir agus den bhí ag obair an déir seachtainna agus Tom ag taistil chuig mo choláiste so bíon an bus a thógáil ach tá cóir agam fuair cóir ach fós níl mo tastas tamána agam agus mar sin ní bhíon riomh é am agam dom féin. So tá go leor le déanamh agam an seachtain seo agus go leor bhfuil am ag irí dhéanamh so mar a doras buaile le mo cóide ach comála sin
Má físna a agrú agus cúpla chin a hafid onas go bhfuil siad a gom i ggur le cúpla seachtain mar tá dhéirí iad a chursús go rialta. Tá tar éis an bhí seo hafid ar fá 17 nóméid. Dóchrata dúna bhil so tá chun imacht agus má fís eile dhéanamh chun agus labhairt ar fá níos mó ama. Mórach an plán ná tá méid bhálma ingana déanta ná féic arthú actually. Tá siad anna fada agus ní riomh ligam má ingacha chun fáil anna fuide ach tá gur bhris an cean seoné like is cum a lot, but bhris an cean seoné agus tá géirí iad aáil sais an fád seo. So tá ag fálaí déanta an mórach ag a héanalog ach rih sin tám ag bhúla le mo chara agus táid chun sais caé nó seolá te aáil domsa. So bhíh sé sin das agus tá bhám as obair so tám chun a chahabh léihí mar well is é a mórach ná Pancake Tuesday nílas go mééis sin as go comá. Mórt pancóga is stocha. So sin amórach agus an sin ar dé chédín is lá é le Valentine cum lom an sin an ládar gionn is é bhrethla mháme ach tá si gobar i ggur bhrethla. So tám chun an lá chahabh léihí a mórach. Tám chun imacht. Feici mé sibh is stocha níoniu ach a mórach. Sin gacrad le. I just love it. Díomh a chuirde. So is é dé mórt inniu agus bhís a géirí 6 úsáta dhéanamh don bhlog seo. Inniu ar maidin cuaig mé chuig cafe có glóta agus cuaig mé le mo chara agus bhí seolá tuthe gom agus bhí cafe ací agus pí cácha so bhí sé álinn agus in níige sin cuaig mé chun má ingacha áil déanta fé leat iad eáil ón seo so for méid dubh agus réaltíní bheag i airgid agus is ífa le míad pecinn siad cos le cha mé an láir fád sa chathair a rénos Tásáis hall beag a gom so cuaig mé chuig duns so seo iad ní féidir le iad eáil fiú okay. Sin na brístí d'eirann siad Venice Beach, Pacific Coast Highway, USA arthú. An tain Venice Beach bhfuil aithná go mé ná Venice Beach ó Lana Del Rey. Gansaí a tain leis is just na focail céine ach das cé có das bhís just a ggéiréis sin haspáint. Níl é nuacht eile agam a mórach níl aon plan agam béidir go bhfuil am chun dul amach ag tmád le maithair ach níl clúdá leid agam agus tá roinnt obair chláiste le déanamh gom so is tócha béidir mór go bhfuil am chun tosnú éir sin mar tá lán le dhéanamh agam ach tá ag úsáid an leiscéil nach bhfuil am an ann tosnú rih fáim mo riomhar nua ar nína. I mé obair sin dhéanamh just níl mé gurí. Tá mé gurí just má leabhar a léamh agus just má físeán a hafid agus just rudí cosúla sin ach tá arm obair le a dhéanamh le tá arm obair a dhéanamh. Tá go mé macht mar tá mé dhéanaar cuignathe agus réic so sin gachar a gcóirniu feici mé sibh a mór agus sto.
Díomh cóide. So níorhearna mé aon sort úsáta don bhlog seo ar fáil le gá lá. An ceann déarnach a bhí ann ná ar dé mórt ceapam. Seo có ulc le tá an bhlog seo just i ngách. Ó an mála má gansaí dearann sé túair ara an then ar an cool dearann sé túair ara duit féin. Galanta. Is ó de Burka Designs ar Instagram agus an siomh de Burka Designs i rénos. Ar dé mórt rinne mé úsáta díomh ach ar dé cédín ní arna mé faic chun an na rá. Cá mé an láir fád sáile ag léamh agus ag déanamh faic. Agus inné bhíos chun úsáta dhéanamh ach bhíos 6 trína chéile so níorhearna me cean. Inné ní ra a dhéanamh faic freisin ach cuaigh mé ag tmáint le maithair chuig Fort Larga chun fécint ar riomhairí mar ar maidin ceannig mé riomhrá well for mé ar lína agus bhí sé níos costaí mar bhí sig irí ach tá sé chuna bhean seo maidin déún is socha ar rénos so inné cuaigh mé ag tmáint agus bhím an nervhí seo ag tmáint agus nílam roiá aige fós. Agus fós níl mo tastas tomána agam ach tá cóir agam. So sin chuna rinne méné agus nar hána mé bháile bhíos cótíirseach ach inniu tá cúpla rudí le déanamh agam. Well deirm cúpla rudí ach an na tain rudí bhíar dhéanamh ná mar riomhrá agus tá cuine agam ag an doctor Tom chuna ríiseach le níl mé údal. So tá an cuine sin agam inniu ag go dóchlog tá sé le labhairt éis de inis. Ach an plán a bhí ann ná dul chuig an cuine sin agus an sin iníige sin dul chun a riomhrá a cheannach agus a thugantáile. Ní rah an plán chun an riomhráil ar lína ach thu mar inné mar doras ag fécintarthú agus ní rah an ceann acu i Bord Larga a bhí tastáil tá ag tastáil. So form ar lína. I ggur bhd níos má agad. Rénos sin an tain le úsáta bhí a gur dhéanamh a bhfuil agam tá ag obair mórach agus dé danach agus an sin tá marráisce an chláiste. Do you know what? Is féidirm just an físeán seo a gún an seo ceapam? Yeah. Mar níos déine is tóga go bhfuil am chuna bheith trína chéile ríis agus anna tuirseach i níag mo cuine so Tám just chun an bhlog a gúna an seo. Tá ag géirí níos mó físeán cosúla segus níos mó bhlog do cheachtain trí Gaeilge dhéanamh so tám chun é sin dhéanamh sa tahaí ní lis gom caihan ach thuirlóigh sé leúnmh dé. Sfeiceigh mé sibh go léir i mo chéad ceanile. Pe am an bheoh sé sin ní lis gom na clúdá leid gom caihan a bhfuilm chun fís i ggur an canal seo dhéanamh ríis ach sin gacrad úmsa. Slán!